namanya. Bismillah. Tangannya apa ya?
Tes sudah langsung nyala ini, tidak ada tanda-tanda artefak seperti yang digambarkan pembeli ya. Langsung masuk window, tampilan normal. Kita langsung tes Furmark aja, kita buktikan aja ya. Kita tes Furmark, pembuktian tes pangsang langsung jos. Tidak sesuai yang digambarkan pembeli artefak katanya. Kita cek dulu GPU-Z nya. Peganya masih yang tadi gitu. Pegangnya ini. Pegangnya harus gimana sih? Kita tes Furmark ya. Langsung tes Furmark, kita Furmark hajar. Tes Furmark langsung. Pegangnya yang ini ya. Masih tetap yang ini pegangnya, kita tes Furmark. Bismillah. Oke, gambarnya. Tes Furmark sampai selesai ya. Aman. Oke, tidak ada artefak seperti yang digambarkan pembeli. Oke, Furmark selesai. PGA aman ya, tidak ada artefak atau error lain ya. Ini hasil Furmarknya. Ini GPU-Z nya. Kita harus pindahin. Nah, ini GPU-Z nya ya. Masih PGA yang tadi nih. Langsung saya unboxing langsung tes. PGA aman, tidak ada kendala ya. Nomor seri sama, segel sama, belum dibongkar ataupun diutak-atik. Oke, hasil PGA aman, tidak artefak ataupun error lain ya. Saya sudah langsung tes, unboxing langsung tes, aman, tidak ada kendala. Langsung tes Furmark juga, lulus Furmark. GPU-Z. Oke, sekian tes, langsung unboxing langsung tes maksudnya ya, aman, PGA tidak ada artefak yang seperti yang diutarakan pembeli. Sekian, assalamualaikum.